Avau kauntinĩ ya Mombasa nĩmekũendeea na kũnyamaa kwa kavinda kumana na mũkomo wa matakĩtalĩ ũla walika mũthenya wa katatũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo, matakĩtalĩ aa nĩmaweta maisyoka wĩanĩ mũvaka yĩla silikalĩ ya kaunti ĩsu ĩkwĩw'a kĩĩo kyoo na kũmaĩva mĩsaala yoo, katĩ wa mavata angĩ. Angelina Muse kuma Kĩsũanĩ. Mũkomo wa athũkũmi mũvĩanĩ wa ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩwalika mũthenya wa katatũ, na vala mathingĩlĩla kana maikũvikĩĩa kũsyoka wĩanĩ nginya ĩla mavata moo makũvikĩĩa kũthĩnĩkĩwa. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana ĩtina wa kĩkalo na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa, manavikĩie kũĩva mũsaala wa mwai wa mbee wĩ w'oka. Kwa sasa hivi twahitaji mishahara yetu ilipwe 100% na remittances zote zifanywe 100%. Kuanzia hapo basi tutaweza kuketi chini na kuzungumza. Bila hiyo sisi tuko tayari kukaa manyumbani, tuko tayari kufanya shughuli zingine zozote. Tungoje hata kama ni serikali mpya tutakayoipata iweze kutulipa malipo yetu. Nĩmaelesye kana maivikĩĩa kũsyoka wĩanĩ nginya ĩla silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩkũvikĩĩa kũmaĩva mũsaala woo wa mwai wa kelĩ, o vamwe na ilovya ila itilawa kũĩvĩa mĩkovo ya kĩlungu kya myei ĩtano. There are those who took their loans, calculating that before they retire, they shall have cleared. Some are retiring, their loans are still due. Some have to pay the interests. And it's unfortunate that the employer is saying that they have cleared everything. We want to make this thing to the public. We are not striking for kuongezwa pesa ama nini. The issue is they clear the remittances. We gave them notice last week on Monday, 7 days, the employer never communicated anything. It's unfortunate that we are on strike. Kavindanĩ kau, ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti ũvonge wa Mombasa nĩmakũlya athũkũmi mavikĩĩe kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo, maiweta kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya kũmaĩva mĩsaala yoo. Ilikuwa tumesema sisi tuko na mazungumzo ya CBA, Collective Bargaining Agreement, ambayo kwamba ni mishahara mipya kwa wafanyikazi ya Mombasa County. Tunalizungumzia swala hilo ambalo kwamba tayari sisi tuko katika awamu ya kwenda kukaa na kuzungumzia masuala ya mishahara mipya. Na tumesema iwapo hawatoweza kulizungumzia swala hili, hawa management yetu, ama hawatoweza kutekeleza zile haki za kimsingi za mfanyikazi zinazotakana kutekelezwa, sisi hatuna budi isipokuwa tutazungumza na headquarter yetu Nairobi, watuletee barua ambayo kwamba barua hiyo itakuwa ni ya kutoa 7 days strike notice ya kuthibitisha kwamba mfanyikazi aweze kupata haki zake. Nĩmaweta kana nĩmaĩlĩte kwĩyumya na kũmũthũkũma mwene nthĩ, maiweta kana ethĩwa nĩmakũendeea na mũkomo ũũ, ene nthĩ nĩmo makũvikĩĩa kũũmĩa. Kaunti ya Mombasa inaenda mbio iweze kutulipa mshahara wa mwezi wa pili. Sisi tunawaambia wafanyikazi wetu muwe na subra, kwa sababu wale ambao kwamba hawajapata salary, ni salary yao leo wataweza kuipata pia Januari. Kwa hivyo muwe na subra, wafanyikazi wetu. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.